saa sya vilingi wa maũvoo. Masaanĩ ma Africa yumĩlonĩ wa sua sililikĩte mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya. Ũmũnthĩ twĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 3 mwai wa 8 mwaka wa 2026. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Athũkũmi o vamwe na ene nthĩ kuma mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmatwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo nginya myakaonĩ ya mbunge ya Masakũ nĩ kana kũsukumĩĩa kũvĩtũkĩthw'a kwa budget ya Masakũ ya mwaka wa 2026, 2027. Maineena na andĩki ma maũvoo nza wa mbunge ĩsu, amwe ma athũkũmi nĩmaweta ta mekũmbĩlĩtwe nĩ thĩna mwingĩ na mwene nthĩ wa Masakũ ta ũkũendeea na kũnyamaa nũndũ vai maendeeo mekwĩkwa kana mekwĩkwa budget ĩte mbĩtũkĩthye. Nĩmaumya wĩtano kũla kwĩ amemba ma mbunge ĩno kũvĩtũkĩthya budget ĩsu kwa mĩtũkĩ nĩ kana ene nthĩ mathũkũmwe. So today, as the workers of Machakos County, we have come to the County Assembly of Machakos so that also we can be able to present our petition concerning the matter that is affecting the workers of Machakos County and also at large the population and the residents of Machakos County. All of us, we know any county government or any government, may it be the national government or the county, it has to have a budget so that they can be able to facilitate the provision of the essential services within its jurisdiction. So we are here today because there has been a delay of passage, the debate and also approval of the 2026-2027 budget for Machakos County. All of us, we know, I know the guys from the media, you have been following the process within Machakos County. The process started way back around February, where there was public participation concerning the county fiscal strategic paper. I think our members within the different sub-counties and also wards, they were able to participate and also able to give their views on the issue that they needed to be able to be given priority within the financial year of 2026-2027. The process went on and we have been able to engage both the executive and also the county assembly. And we know the stage went to the level where the executive provided or tabled the budget estimate for 2026-2027 around April. During that time, we know the county assembly has also been able to engage the executive on any clarification during that period. But to our disappointment is because this budget was supposed to be debated and also be approved by 30th of July by the county assembly. But up to now, when we are talking about 3rd of August, this budget for Machakos County has not yet been able to be passed. And this is the reason why we have been able to walk, we have been able to leave our places of work so that we can be able to come to the county assembly and be able to get answers why this delay is continuing. Tũisonga na mbee nĩ kana kĩthitonĩ kya kwĩkũnĩa maleve, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, nũtwaĩĩsye ũteti wake kaũndĩnĩ ya Embu na kũkomana na ene nthĩ nthĩnĩ wa masoko kĩvathũkany'o kĩlĩonĩ mbunge kya Mbeere ya Ĩtheo. Kalonzo aineena na ene nthĩ nũwetie kana atongoi onthe ma ũlei nĩmeũthi ũkwatana vamwe mbee wa ũnyuvani wa 2027 kũĩkĩĩthya kana President William Ruto ndanakwata ĩvuso ya kũsinda ũnyuvaninĩ ũsu. Atongoi angĩ ala meatĩanĩte na Kalonzo nĩ evo ũla waĩ seneta wa Embu Lenny Kivuti na mũyũmbe wa kĩlĩo mbunge kya Manyata John Mukunji, maiweta kana President Ruto nde na nzĩa o na ĩmwe ũsinda ũnyuvaninĩ mũnene kethĩwa ũlei nũkwĩkala vamwe. Na hata vijana wa Sifuna, wangapi wanakubali hiyo? Huyu jamaa atapitia wapi? Kama unajua kufanya hesabu. Si ni kweli? Atapitia wapi? Tiri, wewe Bwana Ruto, kabla ya kuongea Vision 2060, ongea Vision 2030, high ground force, Wakenya wapate umeme ya kutosha, kwa sababu juzi yeye ulizima mataa. Muliona akizima mataa? Muliona akizima? Muliona akizima mataa? Hiyo kuzima mataa ni kuonyesha hakuna umeme wa kutosha. Ameharibu elimu, anasema SHA, SHA inafanya hapa Kiritiri? Alafu anaweka waziri ambaye hana heshima kwa jamhuri. Kibaki moment in Kenya. Wapi kura ya Kalonzo? Wapi kura ya Kalonzo? Kalonzo, Kalonzo for president. Kalonzo for president. Nyinyi principals, wewe, Riggy G, JB Muturi, Matiang'i, Sifuna, mujifungie nyumba moja, mtupee mtu moja kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Na wamenipea kazi ya kuwaletea maji na chakula mpaka mumalize hiyo discussion, mutete mtu ambaye atasukuma Kasongo nyumbani. Kasongo aende asiende? Kasongo mumemalizana na wewe ama hamjamalizana na wewe? Ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmakũlw'a kũũngama na ũlũmu ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kwosa ũsumbĩ wa Kenya ũsakũaninĩ ũkĩte. Ũũ nĩ kwatana na amwe ma atongoi kuma Mwingĩ vala maineena na andĩki ma maũvoo nza wa kanisa wa Katoleki wa Mũĩthi Mũseo mũsyĩnĩ wa Mwingĩ. Maweta kana ũtongoi mũthũku ũla wĩ Kenya no mbaka ũvetangwe na kũsakũa mũtongoi mwaĩlu ta Kalonzo maimũweta nowe wĩna ũtonyi wa kũalyũla nthĩ ya Kenya. Ũu wĩ o vo nĩmaweta kana nĩmethĩĩtwe maivathũlwa nĩ ũtongoi wa silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto, o na ĩtina wa kwĩthĩwa mamũkũnĩie maleve ũsakũaninĩ mũvĩtu, kĩndũ kĩla meũweta ta kĩũmavũnyanĩa. Yu maiweta kana ĩvinda nĩyĩvikie ya mũsumbĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Mbaĩ ya Akamba, vala onthe mwavika, tũtetheesye Mheshimiwa Stephen Kalonzo wa Musyoka, nũndũ matharau ala tũkwona Kenya, no mbaka tũmaumye na akili, na tũkũmaumya tũmanenge mũndũ ta Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka, mũndũ wĩ ngoo ya kũeanania andũ. Kĩla kĩngĩ, ithyĩ nĩtwatetheesye silikalĩ ĩla yĩvo, twĩ mũsitalĩ wa mbee, ĩndĩ tũyaakũlw'a andũ maitũ menda kyaũ. Twambĩĩe kũetewa andũ angĩ maneenae naitũ syĩndũ tũtaavanga. Naĩ katĩkatĩ wa serikali ĩla yĩvo ya William Ruto, naĩ vau mbee mũno. Naendaa na aũme ala angĩ na ndeke, ĩndĩ ndyaakũlw'a andũ ma Mwingĩ kana ngakũlw'a andũ ma vala vangĩ menda kyaũ, ta naĩ mũsitalĩ wa mbee. Ĩvinda yĩla twakwatie kĩvĩla, maũkie mavinga mĩango na moosa andũ angĩ mambĩĩa ũtwatha. Ithyĩ tũyendaa andũ ma ũtwatha, twendaa andũ ma kwonany'a ũndũ mbaĩ ĩkwenda, na tũũweta syĩndũ ila twavangĩte ĩla twaĩ katika mesa ĩla yavangaa siasa sya Kenya. Kwoou nĩkũlya mbaĩ ya Mũkamba nĩ kana nga twonanie ũw'o, tũkwate Kalonzo wa Musyoka kw'oko, nĩ kana nga twonanie naitũ kana no tũsyae mwana Mũkamba akatongoesya nthĩ. Na kĩla kĩngĩ ngwasya, ala masyaa asumbĩ kũla maumĩte Kĩkũyũ na makauma Ũkalenjinĩ na kũla kũngĩ, anyake timo me nondo ndaasa mbee wa iveti sya Akamba. O naitũ no twonge mũsumbĩ akatw'ĩka mũsumbĩ na akatongoesya mbaĩ ya Kenya. Kwoou nĩkũlya mbaĩ ya Mũkamba yonthe vala yavika na andũ ma Kenya kwa jumla. Tũisonga na mbee nĩ kana patron wa ngwatanĩo ya mbaĩ ya Mũkamba kauntinĩ sya kĩsoanĩ, Isaac Malila, nĩwakũlya mbaĩ ya Mũkamba kwĩthĩwa na ngwatanĩo na kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene ũkĩte na kũĩkĩĩthya kana nĩmokitĩa ivĩla kĩvathũkany'o sya kĩũteti nĩ kana kũeka kũtiwa ĩtina maũndũnĩ ma kĩũtongoi. Aineenea ngalĩkonĩ sya Nyali kavindanĩ kala meethĩwa mayumya mavalũa kana certificate kwĩ ala manasakũiwe ungu wa ngwatanĩo ya Akamba Association kĩsionĩ kĩu, nĩmaweta kana mbaĩ ya Mũkamba ĩvũthaw'a nĩ kũkosekana kwa ngwatanĩo, o na ĩtina wa kwĩthĩwa mbaĩ ĩsu yĩ na akũni aingĩ ma kura kauntinĩ ya Mombasa. Mbaĩ ya Mũkamba kauntinĩ ĩsu nĩyakũlw'a ĩvikie kwĩthĩwa na ũũmwe na kũneena na wasya ũmwe na kũlea kũvalaanw'a nĩ ateti kavindanĩ ka siasa. Vaa Mombasa, savalĩ nĩtwamũie. Nĩtũnoie kwĩkala nthĩ ya mesa. Twĩenda twĩkale ĩũlũ ya mesa na twĩkale ivĩlanĩ kando tũũneenea ũvoo ũũ. Na ngwasya savalĩ ya vaasa yanzĩwa na ĩtambya ĩmwe, na kwoou ĩĩ nĩ savalĩ ya vaasa twaanzĩsya ta Akamba Mombasa County kana Nyali Sub County. Tũendeea kwĩtayarisha nũndũ wa uchaguzi wa 2027. Ta mbaĩ ya Mũkamba, no mbaka tũmanye kĩla ũkwĩthĩa tũkwenda katika uchaguzi ũsu, na nĩkyo kĩtumi twanzĩĩa mĩtalatala kwĩ tene, twanzĩe kwĩvanga nũndũ nĩtũnoetwe nĩ kũvangwa. Nĩneena ũu ngwasya twĩthĩwe na ũmĩanĩsyo na tũmanye andũ ala tũtonya ũsakũa. Tũsakũe andũ matonya ũtũtethya, ti kũsakũa andũ nĩkwĩthĩa me na mbesa. Tũsakũe ala matũtonya ũtũtethya. Meko nĩmo maseo kũliko mbesa, nũndũ Kũthoosya mbaĩ nũndũ wa mbesa nĩ ũndũ ũthũku mũno. Sisi tuko namba 2 kwa wingi tukiwa over 150,000 registered voters. Waswahili wako namba 1 ama Mijikenda. Mijikenda wako na gavana, wanagawana gavana, Mijikenda, Mswahili namba 2. Sisi Wakamba tukiwa namba 2, tunakuwa hatuna kitu. Tukiangalia gavana ni Mswahili. Tukiangalia senator ni Mswahili, deputy ni Mijikenda. Tukiangalia wale wengine, Mijikenda. Kwani sisi tuko wapi? Siku hizi hiyo haiwezekani. Sisi tuko kwa meza, na kama tuko kwa hiyo meza, tunaivunja hiyo meza. As Kamba community, nĩtwambĩĩte kĩndũ kĩĩ tene last year, kũthyũũka kĩla sub county, kwĩkĩa uongozi wa kĩla sub county nĩ kana twĩthĩe na ngwatano na twĩthĩe na ũmwe. Na ũmũnthĩ nĩtũvikie Nyali, na o tondũ mwene, andũ aa me ĩtina wakwa, kĩla mũndũ akwete certificate wake wa kwonany'a kana nĩ ũkweli nĩ kiongozi wa Mũkamba. Kau ndineena ta Secretary General wa Akamba Mombasa County, nĩasya atĩĩ, viongozi ma Akamba Nyali sub county ala mesĩwe recognized nĩ mbaĩ ya Mũkamba, na ano me vaa makwete certificate. Ta Akamba, nĩtwaisye ithyĩ Akamba tũmbane twĩthwe kĩndũ kĩmwe. Na wetha ve mũndũ ũkwĩyumĩlya kũya mbee, ayasya nĩwe ũnasakũiwe, nũkatũtavya anasakũiwe naaũ. Ithyĩ tũneeyĩ vaa twosakũani, na nĩtwoka twavĩtũkĩthya ũmũnthĩ, nĩtwanengwa certificate. Certificate nĩyo ĩno ũmũnthĩ tũmĩkwete, ta ithyĩ Akamba. Ngai wakwa ũkatũkwatany'e, nũndũ andũ matũngĩanĩe. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ ĩva, nĩwaĩle kwamba kũmanya wĩthi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko nding'ithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye o mũũnda nesa ũkesĩla kĩw'ũ vau ũngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩ na incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo, mũasa. Ĩĩ. Aya, nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa, kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte tũindo tũini, no kĩthwe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Wasya wa Mũĩmi, kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2 sya mawĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Twĩna British curriculum ĩla nĩ ya Cambridge, na twĩna CBE. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, ovisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding nĩ kuma grade 4 kũvika grade 9, Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 27 mwei wa 7 twĩ Makĩndũ kwa Ekati Building, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa General Hospital, wa kelĩ matukũ 28 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu wa matukũ 28 twĩ Zombe kwa Makuu Standard Hotel, kũng'ethanĩsya na KWFT Bank. Wa katatũ matukũ 29 twĩ Matuu kũthengeanĩa na Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. O ĩngĩ, wa katatũ ũsu wa matukũ 29 twĩ Kavisũnĩ kwa Chapachapu Restaurant, lelũnĩ wa kũthi Kanyangi. Wa kana matukũ 30 twĩ Kitui Red Car Mall, ĩtina wa Intel Bookshop, kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Chamatu Hotel. Wa katano matukũ 31 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Automat Supermarket, kũthengeanĩa na Bata. Na wa thanthatũ ũtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel, ground floor, katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. O ĩngĩ, wa thanthatũ ũsu ũtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Mũtomo stage ya Probox ya Mũũtha, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV, na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Ĩkundi ya mũika ya Mamlei Car Wash Group kuma ngalĩkonĩ sya Jomvu nĩmateta vanene kũkosekana kwa kĩw'ũ na kũla meũweta ta kũtũngĩte wĩa woo na ĩtina na ũla mekwatasya kũĩthya mĩsyĩ yoo. Nĩmakũlya atongoi kĩsionĩ kĩu kũĩkĩĩthya nĩmalikĩlĩĩla katĩ mathĩna ma kĩw'ũ sub-kauntinĩ ya Jomvu, na ũla wĩthĩĩtwe wĩ thĩna mũnene kwa kĩlungu kĩasa. Nĩmaweta kana namba nene ya mũika kĩsionĩ kĩu ndĩ na mawĩa mayĩkaĩla silikalĩ kũmakĩa imanyĩsyo sya kĩũvundi nĩ kana mavikĩĩe kwĩvundĩsya mawĩa ma moko ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na kũkosekana kwa mawĩa. Jamii imekufa. Manake vijana wataanza kufanya ukorofi, jamii haitakuwa salama. Hemu imagine hii picha ya vijana wote, alafu hao wote waanze kuwa wahuni. Kutakalika kweli Jomvu? Hakutakalika. Na ndio maana wengine tumewabana hapa, lakini bado wengi wako nje. Maana kama Mwamlai ina vijana zaidi ya 2000, lakini hapo umesikia ni vijana 48. Kwa hiyo the rest wako wapi? Hawana ujuzi, hawana kazi, wako mtaani. Sisi kila kampuni tukifika, tunaona nje kumeandikwa hakuna kazi. Tukaamua kujiajiri wenyewe. Tuko vijana 40 na wengi wao tumeoa. Tuna watoto, hata wengine wana watoto wako university. Hapa hapa ndo tunapategemea. Shida walionayo kubwa hapa, na ndio ambayo imekumba eneo hili la Jomvu, ni masuala ya maji. Maji imekuwa ni donda sugu, na mimi nataka kuwaambia wale wanaohusika na mambo ya maji, na leo mimi nawakumbusha tu, nyinyi fungeni maji, fanyeni mnalotaka kufanya. Mkileta sababu zenu za technical, haiwezekani kutuletea hesabu za technical hapa. Maji inapita hapa, watu wanakunywa town, inapita hapa kwetu Jomvu, eneo hili la kutoka Marere, eneo hili la kutoka Mzima, maji yanapita na hapa yanaelekea town. Watu wa Miritini, watu wa Jomvu wanaoga na maji ya kutafuta na bauza. My friend, wewe fanya vile unafanya, funga vile unafunga, lakini nakuhakikishia 2027 wewe nitakupeleka nyumbani. Na tũlika Mũtongoi mathaũnĩ nĩ kana nthĩnĩ wa mathaũ ma WAFCON ala mathaũkiwe mũthenyanĩ wa ĩyoo, Ghana nĩkũniwe nĩ Cameroon mbao 1 kwa vathei, ĩthaũ yĩla yĩthaũkiwe kũya